Билиҥҥи кэмҥэ дьон үксэ киэҥ-куоҥ, толору хааччыллыылаах, тупсаҕай тутуулаах дьиэҕэ олорор ыралаах. Бүгүҥҥү биэриибитигэр куорат кытыытыгар саҥа тутулла турар дьиэ оҥоһуутун туһунан сырдатабыт. Эдэр ыал алаһата икки этээстээх, аныгылыы быһыылаах улахан түннүктэрдээх, атын тутуулартан уратыта диэн гараж үөһэ сынньанар былаһааккалаах. Сергей Иванович тутууга отуттан тахса сыл үлэлээтэ. Биригээдэтигэр биэстэр. Кыһыннары-сайыннары сибиэһэй салгыҥҥа күүстээх үлэни үмүрү тардаллар. Аҕыс таҕыстаах дьиэ ис өттүнэн, тас өттүнэн эп. Онтон буоллаҕына бу үөһэ өттүгэр эмиэ аҕыс таҕыстаах эмиэ также да. Уонна буоллаҕына бу дьиэбит иһигэр буоллаҕына бу боростуой буруустарынан оҥордубут. Боростуой капиталкалар бу барыта маннык. Эп. Бу манна буола бу, например, туалетный день. Онтон буола бу перекошка. Бу манан перекошка бу стадияттан киирдиҥ манна еще перегородка туруохтаах. Эп. Онтон буола бу туохтар буола барытын бэйэбит тут как обычно тутар курдук тутар буоллахпыт. Эп, онтон дьэ бу киирдибит даҕаны бу уҥ өттүтүгэр кирилиэс үөһээтээски тахсаҕын. Аа, бу манан үөһээтигэр таххыллыахтаах, манан туспа оҥорор киһи бар, лестницаны ол киһи оҥоро сылдьар, онон бу аҕыйах хонугунан уже туруохтаах мантыбыт. Үлэ хаһан аҕаламмытай? Бу үлэбит буолла биһиэнэ где-то примерно туохха этинньи ортотун диэкиттэн эп уонна буоллаҕына үһүр бүтэрбиппит декабка холлоҕоһун полностью оҥорон. Дьиэ фундамена акылаата тугуй? Бу стяжка бетонная стяжка диэн бу монолитнай маннык аллараа бүтүннүүтүн уже биһиэхэ оҥорон бэлэмнээбиттэр этэ. Эп онтон буола биһи кэлиммит уже бу манна бэйэтин манна пробилкалаан иһин бартын туохтаан оҥорон киирэн бардахпыт. Урут мас лафет акылаат буоллаҕына ол уже прошлый век диэбит курдук. Дьиэ тас эркинэ профилированнай бруһунан тутуллубут. Аныгы материал киһи доруобуйатыгар буортута суоҕунан, үйэлээҕинэн биһирэнэр. Бу материал буолан үчүгэй диэн бу манна бэйэтэ туохтаах профилированный бу канавкалардаах иһигэр Эп, ону буола бу туоҕун буолан паакылаҕын маннык уган ленточканы паакылаҕын маннык ууран кээһэҕин уонна буолан тугунан баттатан бараҥҥын маннык тугу сыыптары биитэр стяжкалары туохтугун глухардарынан иҥинэ миэриэҕин манна бу тугун барытын ыбылы ылан иһэрин курдук. Биир үчүгэй диэн бу хаамыы үчүгэй диэн кини ардах маны түһэр дии түһэн баран бу манна аллара баран хаалар. Эп Онтон бу маннык буоллаҕына, бу маннык кэллэ бу иһигэр киирэр. Иһигэр киирэр бу маннык конопаката мөлтөөйүн буоллаҕына иһигэр киирэн бүтүннүү маннык туохун марайдаан кээһэр истиэнэтин. Ылан ууран, ууран иһэҕин уонна буну маннык туохтаан иһин тэҥнии сатаан эрэйдэммэккин бэйэтэ бэйэтэ уруйатыгар киирэн иһэр мантын бу бу маннык бэйэтэ ыйылларыгар маннык. Бу маннык бэйэтэ канавкалардаах канавкатын киирэн иһэр. Ол биир үчүгэйдээх ол. Уонна тыал курдары дьыбат диэн буолар дии үчүгэйдик канапаатын ыллахха. Онтон дьэ бу фундамена бу монолит дии онуоха фундамент араастаах буолар. Бу монолит тугунан үчүгэйий? Бу монолит үчүгэй диэн бу туох иһигэр буолла манна теплый пол оҥороллор. Разы бетонный үрдүгэр кутуохтарын иннинэ. Онон оҥорон баран онтон барыта пласт буолар. Ынатакка чернайтан Ол гаражтан кэлэр онтуота оннук кэлэн баран барытын бүтүн ыһылытан кээр маннык. Ол хаамый үчүгэй оннаатар кини преимуществота. Туох даҕаны куттала суох буоллаҕа дии. Туох да улахан куттала суох. Билет ууһуҥ эрэ барар буоллаҕа дии. Туох да противопожарный өттүнэн иһин. Халыҥ өтөһө буолар эбитий? Ну, где-то 15 үрбэҥин буолар ча. Барыта халыҥа. Уонна барыта мантан били тимиринэн иһин барыта туохтаммыт буолан, үүйүллүбүт буолан туохтаана туох. Хамнааһын уох. Тутуу үлэтэ олоҕу кытта тэҥҥэ сайдар. Бу дьиэ олорорго бара өттүнэн табыгастаах буоларыгар үлэһиттэр кыһаллыбыттар. Бэйэ били сабыдыаннык туганы кырааннардаахпыт бэйэбит. Ону буоллаан оҕон туобутунан буоллаана бу барытын таһаарабыт. Бу маны истиэрэттэн бу аллараа тээскэ өссө бэйэбит хүгэн көтөҕөн таһаарабыт сөп да онтон иккис тээскэ уже кыраан таһаарар барытын. Биирдиилээн маннык көтөҕө-көтөҕө ылан ууран иһэр оннук. Ааман онон преимуществолаахпыт. Ол иһин кырдьаҕас да буолларбыт иһин биир таһаара турар барытын бары. Эп эн бу тутуу эйгэтигэр үлэлээбитиҥ ыраатта дии? Тутуу эйгэтигэр үлэлээн. Хас Чэ 93 сылтан официально үлэлээтим. Оттон биһи биригээдэбит хаастаах дьонно бары хаамай ким кырдьаҕаспыт 79 саастаах, мин бэйэм 73 саастаахпын. Онтон уолаттарым бэйэм уолум 45 саастаах итиннэ миигин кытта үлэлэр. Хаамай үлэлиир, хаамай үөһэ ырдыкка туохха кырыса сылдьар киһим кини. Ол иһин оннук. Тон киһинэн үлэлиир даҕаны оччонон ыалдьыбат, хайаабат, хамнана сылдьар буолаҥҥын били организм барыта бары бэлэм курдук. Бу дьиэ иккардытыгар сылаас буоллун диэн ханнык материалы туттаҕытый? Опилка. Бу манна, например, бу манна туох теплый пол оҥорбуттара. Ол иһин бу манна туох улахан тугу да укпатылар. Онтон бу этажка буолла опилка уктулар. Онтон үөһэ хаамай туохха буоллаҕына потолокка бу түөрт сантиметр, например, баччаха халын опилканы туохтулар. Уонна били кэнники конденсат таххарын таххабатын билэ сылдьан маннык хаайын бэйэтэ кызыылары маннык үктээн биэриэхтээх тэпсэн, например, бу маннык опилка тэйэн хаалар чуть-чуть маннык өр өр турдаҕына куурар хатар уонна тэйэн хаалар. Ол иһин ону көрө сылдьан маннык бэйэтэ тэпсэн биэриэхтээх. Онтон дьэ бу улахан түннүктэри эн туох дии саныыгыный, Сергей, өр тутуу үлэтигэр үлэлээбит киһи? Оттон ити дьоннор тас көстүүтүн үчүгэйдик туохтуу сатыыллар дьоннор именно сөптө. Онтон маннык ырдыга үчүгэй буоллаҕа дии, ийэ ырдыга. Ол билигин бас туох үчүгэйдэр сылааһы туталлар ол диэн түннүктэр. Биллэ бэйэтэ олох көрдөрөн иһиэ буоллаҕа дии, хайдах буолар. Дьиэ бастакы этээһигэр олохтоохтор аһыыр сынньанар хосторо, киирэр сир, гараж баар. Онтон иккис этээскэ тахсан истэххэ, киэҥ-куоҥ түннүк күн сырдыгын киллэрэр. Иккис этээскэ по проекту үс хостоох, үс түөрт спальнялаах, уонна биир хос төрөппүттэр үтүөллэр, икки оҕолоохтор, икки оҕо хосторо уонна санузеллаах. Билигин уже икки санузел диэн туох буолла. Урут роскошь эбитэ буолла, билигин уже потребность буолан хаалла. Удобный. Уонна бу туохпута тахсабыт, площадкабыта тахсабыт. Разом атта коридорта. Онно ити уоппут, туохпут барыта айталлара гаражка на щитка киирэллэр. Ити үчүгэй баатык мандык бүөлэнэр. Очоҕо кырыһыбай баайы буолаҕа. Онно кирилиэһигэ сайдаххына кирилиэспит плана туох мындык тугунан полукругунан тахсар. Именно полукруг үчүгэй диэн били туох квадраты экономила. Маннык икки тухтаах кирилиэстээх үөһэ тахсар площадка манна кэлэр кыт онно эмиэ балясиналаах тохтаах. Бу эмиэ биир улахан панорамный түннүк турар. Онон үчүгэй улахан люстры турар. Ошо барыта бүттэҕинэ үчүгэй була. Онно туох баар ба. Бу онно потолокпутугар люк бар. Ол бу төрт бес хаптаһын ыллаххына инэн аан бар. Ол ааннар иэҕин крышаға тахсан. Именно крыша били кэнники тахсан биир бире климат бар тухара аты хайы кондиционер үскей оны көрөргө аны шиба тухтаах албас бар. Ну, биллибэт де. Обычно андык аан турары көстөөччү отта бу үчүгэй ба мастердар идеяларынан хатаммыт үчүгэй баайдык. Оччотугар люк эбиһат наада буоллаҕа дии. Люк холоро вальмовая крышаҕа холор түөт кыллаа дии. Двускатный крыша маннык аан оҥорому кэлиһин тахан көрөҕүн бута манна бу бөлүүлээх буолан хаалар. Ону крыша бэйтэр ондохоны безопасный бодах тулах баар кирэги тахыгарыда проблемный онтон маннык тоже доступный дьиһитин тахан хаалан спокойно. Тахсан өгөн көрдүм, фонарь тыктардым, хава көстү. Ана күлкү тохтоотун гына барта хайааппыт. Күрүө курдук олбут. Үчүгэй, табыгастаах. Хатанар. Мас дьиэ үксэ биир бырайыактаах. Арай бу алаһа биир сүрүн уратыта гараж үөһэ тутуллубут былаһаакката буолар. Бу дьиэ хаамай туга фишката диэн уратата диэн бу туох турабыт. Площадка турабыт баата. Баата гараж үрдү турабыт. Хэтте да аҕыстаах гараж үрдүгэр маннык террасынан досканан пластигынан оҥорбуппут. Вот хытыйбатын хайаабатын диэн онно бу бартын наклоннаан тугун тугун куурдун диэммит халгынан ньугуна расчеттааммыт оҥорбуппут. Ону бу кытыытынан барытынан бэлээсиналаах кыраһабай буоллун диэн үчүгэй баары хатанна хата. Онтон дьэ бу хаҥа материал туһунан сиһилии кэпсээр эрэ. Туох төһө халыҥнааҕый уонна манна төһө элбэх материал барда уонна хаһыргар хаһааҥҥыттан дьэ бу материалы туттар буоллулар? Это вот террасная доска диэн буолар. Ол это брусудуга мас курдук имитация бруса доски, онон маннык суолахтаах. Уонна халтарыйбатын гына уонна пластик булар бэйэтэ. Мен туох биһиги оҕуруттан хакаастан ылбыппыт. Манна куоракка бааллар. Гынан баран чүт ыарахан. Оҕуруттан аалаха быдан барыстаах курдук бар. Куоракка баар. Туттулуута иһин иһин балайда буолла. Гынан баран дьон били сыаналаах тина хайаабаттар. Онна кирлиэскэ хайаатахына хайыр аппат хайаабат ардьаммат бөҕө материал. Тымныыга тостор иһин дииллэр оннук буолбатах үчүгэй. Оччотугар ардах түстэҕинэ, хаар түстэҕинэ улаханнык ытыйбат буоллаҕа дии. Именно бу аһаҕас буолла. Постоянно хаарга, ардахха турар, ол иһин маһа тэлгээппит булан мас эмэҕирэн ытыйан хаалыа этэ. Онто бу туох террасный доска пластик булан туох сытар була, туох да буолуохтаах. Оттон икки аккардыгар Арытын хас миллиметр кынныгыт? Ну, икки ардытыгар туох специальная туохтаах технологията, это где-то 5 миллиметр курдук аһаҕастаах буолар. Арда, хаар, хайырын гына. Оны бэйэтин биир тымныыга кылааска атар. Кылааска атар, тымныыга кыччыыр ол иһин оннук. Ону мэр учеттаан тураммыт оҥордубут. Террасный доска быстаах оҥордубут диэтибит дии. Онон ардах түһэр дии. Онно сразу туохха түһэр. Бу анныгар профлист бар. Фальс диэн баар. Ол да полностью барыта крыша, черепица. Онну ардахпыт хаарбыт түһэр уулу, онно сразу манна водостокка түһэ онно сразу үргүдьү баран хаалар. Уу мунньуллубат, манна наклоннаах бэйэтэ. Тугунан проект по проекту барытан дукшуй баатык токуйдаан оҥордубут. Үөлээх булун. Холор бу көстөн хытардьыбат да. Металлочерепица. Бу уонна холоро туга карниста быгар иннигэр-кэннигэр. Онно инне сразу кэлэн инне түһэн хаалар була. Манна уу да кутан көрүөхпүнэ били уу куттахпына иннен тахсан инне түһэн түһүөхтээх аллара. Оччоҕо сытыйыахтаах, уу хаалыахтаах. Онно аннынан барыта маннык вентиляциялаатын диэммит эмиэ тохтообуппут, токуйдаабыппыт. Сытыйыахтаах. А Семен, онтон бу дьиэ бырайыагын ким толкуйдаабытай? Маннык киэҥ-куоҥ былаһааккалаах гыныахха диэн. Кылгастык кэпсээтэххэ бу хаһаайын бэйэтэ кэлбитэ уонна этэр буолла. Мин кыра сылдьаммын маннык дьиэни баҕарбытым диир. Дьиэ диэтэхпэ харахпын маннык дьиэ көстөр диэбитэ. Улахан түннүктээх, икки этээстээх уонна оннук гараж үрдүгэр площадкалаах диэбитэ. Тахсан чэй иһэрбэр диэн. Кыра сылдьан кыра оҕо сылдьан мечтайдаабыт эбит. Онтукутун бу билигин улаатан бараммын оҥорон эрэбин диэбитэ. Ону хайдах туох диэхэ кыра оҕо мечтаата буоларба. Ол наһаа үчүгэй. Ол мечтайдаабыта билин бит уолан үчүгэй үчүгэй баат дьиэ буолла. Билигин дьиэ үрдүн бырайыагыттан көрөн араас быһыылаах гына туталлар. Бүгүҥҥү кэпсиир тутуубут үрдэ вальмовай диэн буолар. Намыһах буолан ардахха тыалга хотторбот. Арай прорабтар хаары бэйэтэ ыраастыыр аныгы материалы туруорбуттарын көрөбүт. Көстөрүн курдук бу снегодержатель турар. Бу именно крыша билиҥҥи крышалар тохтор дии хаары халтарыта иһэллэр. Ол халтарыйбатын гына бу хаары тутуктаах эмискэ тоҕо түспэтин курдук гына снегодержатель диэн маннык хаста көрүҥнээх аны бу үчүгэй бу хаамыы үчүгэйэ диэн курдук буолар. Онно туга бу дьиэбит таһа үчүгдүк көһүннүн диэн маннык вот оҥордо хаһаайын бэйэтэ ити бэйэтэ электриктерин майдаан инник үчүгэй баатык тып-тап туттан оҥорон кэбислэ түргэн баатык. Те ону бу хаар тутар тэрили хаһан иилэр табыгастааҕый уонна төһө үйэлээх буоларый? Бу снегодержатель бу хака эригэр массовый кэлбитэ 5 сыл буолла. Онно хаста араастаах, хаста көрүҥнээх, хаста дьүһүннээх, онно үйэ хаста хоро турар тимир. Кини ылан глухарынан туттара эһэбит. Киһи киһи этин муҥур туох да кэлэн алдьапатаана кэлэн тардылаабатаҕына. Ону дьиэ түөрт эркинигэр маннык иилэҕиттэ эбэтэр хайдах? Бу крышабыт биһиэнэ вальмовай крыша вот түөрт эркиннээх, оны биһи төрдүөннэри барыта иилэбит. Иккис каттаах буолан икки төрүүлээһит. Ол курдук үчүгэй туһалаах тэрил. Эмискэ били безопасный Эмискэ хаар саас тоҕо түстэҕинэ киһини эчэтиэн сөп, ону манан дьэтиэн сөп, ол именно онтон харыстыыр. Дьиэ уопсайа уонтан тахса түннүктээх. Ол түннүктэриттэн түөрдэ маннык улахан 182 метрэ панорамный түннүк диэн буолар. Бу түннүк уратыта диэн холобура кини пятикамерный, Иркутскайтан окна века диэнтэн хакастыыбыт. Онно бу шпростаах. Муж проһа арахсар эмиэ таларга. 8 миллиметрдаах эбэтэр 18 миллиметрдаах. 18 миллиметрдаах араактан шөбады көстөр. Оны бу дьүһүнэ хастаҕын тухтаах талыахха дьүһүнүн түннүк дьүһүнүн эмиэ талыахха иһин таһын бу холоро иһэ маҕан таһа шоколад көрдөрүөххэ курдук өттүттэн бу шоколад ытыгыта шоколад иһэ маҕан пятикамерный Ону холуура палитра цветов диэн буолар да бэйэ талан ылыахха хайдах баар дьүһүнүн иһин таһын уонна кальцията олох үчүгэй тымныыга били кырыара эрин дииллэр кырыарбат бу Онон туох даҕаны былыргы это былыр диэн кыра оҕор тахта оннук муһураалааччы хахтыы-хахтыы оннук уонна бу түннүктэр оннук буолбаттар үчүгэй баҕайы качестволаах. Онтон биһиги тымныыбытыгар бу биэс камералаах түннүк кылааһы үчүгэйдик тутара буолуо дии. Кылаас холоро хаста дьиэни туттум. Онно ким даҕаны кырыырда хайата диэбэт. Бастакы сылга хайа оннук сиик үөскүүр. Дьиэ сииктээх буолла. Онтон дьиэ сиигэ ааспытын кэннэ үчүгэй буолар. Онтон дьэ бу улахан түннүк аттытыгар эссе бу кыра түннүк эмиэ баар эбитчи. Любой размердаах түннүктэрэ оҥоробут, акаастыыбыт. Бу хоско холор икки түннүктээхти. Үчүгэй оригинальный баар үөһэ турар. Аны холоро клиент хайдах баалбытынан кытыыры, туруору, иннэ биир үчүгэй түннүк баар, уһун иһинньигэс. Холобур, треугольник түннүктэрэ оҥоруохха туох баар. Түөрт түтүттээх түннүгү оҥоруохха холоро 4 метрэ да 4 метрэ акаастыаххытын сөп. Бу түннүк аннытыгар батарыайа турар дуу эбэтэр Аха, турар. Бу анныгар улахан радиатор турар буолар, уһун. Уонна туох иһинньигэс буолар бэйэтэ. Специальный радиатор. Ол бу түннүгү ыһылытар. Онтон бу иккис уонна бастакы этээс ыккардыта кэтитэ түһүнүй. Бу туох баалкабыт 18 сантиметр кэтиттээх. Уата бу аллара потолок, уонна үөһэ муоста булла. Ол иккэрдитигэр иккилээх хаптаһын, где-то 15 сантиметр туохпулар. Тесьма, вот мин вата курдук. Айыр шумоизоляция аллара аллара хаҕарар киһи, үөһэ хаҕарар киһи бэйдэспэтин курдук гына тыһаата тыаһа буллаҕа. Ол аллара хаамар хаамар таха кэсиртэхэ иһиллэр ол туох оннук буолбат үчүгэй. 16 сантиметртан 15 сантиметр хэп болар. Электричествоны эмиэ аныгылыы ньыманан таппыттарын киһи биһирии көрөр. Уһун синньигэс кабеллэр киһи хараҕын аалбаттар. Бу дьиэ холура көрдөххүтүнэ бу уоттара үһү. Бу үһэ барыта туох ханна кэлэр. Потологунан сир муостанынан барыта ааһар. Хаһаайын бэйэтэ хайаата дьоннору ньымайдаан именно умный дом тардар дьоно кэлэннэ бу биһи оҥоруһартахпына параллельно мэһэйдэспэккэ үчүгэй баатык маннык аттаран үлэлээтилэр онно хата успейдаатылар онно эти проводтара туох ба улахан провод иһинньигэс маҕан буолбакка здоровай сечениелаах ол иһин безопасный максимально безопасный гына оҥордулар барытын технологияны тутуһаннар Оччотугар ханна даҕаны бу провод истиэнэҕэ хааллан турар эйин көстүбэт буоллаҕа дии. Маннык кабель канал маннык хайаччыбаттан оннук турдаххына дьиэ түстэҕинэ оннук тохуруйан турааччы оннук оннук проблема суох буолар бу дьиэҕэ. Бастакы этээскэ икки массыына батар гаражтаах. Бу миэстэҕэ электричество, газ оһоҕо турар. Сергей Иванович, онтон бу биһиги тыйыс айылҕалаах условиябытыгар маннык ааннар төһө табыгастааҕа эбиттэрий? Бу оһоҕо үчүгэй ааннар, потому что буолан маннык бу бэйэтэ туспа туохтаах иһигэр сэндвич курдук. Иһигэр материала утепленный материаллаах уонна бу туга буоллаҕына бу тугунан сүүрэн баран маннык бэйэтэ аны кнопканан арыйаҕын төһө баҕарар уонна баран иһэн таххан иһэн эмиэ хабан кээлбээт автоматически. Үчүгэй. Сылааһы тутар да? Сылааһы тутара. Бу манна кэнники өссө тугун муос резина ууруом диирди уол. Ол дьон маннык бэйэтэ плотностан хаалыахтаах барда. Боростуой быһыылаах кэлэннэр биир күннэммит туора охсон бэрбит кээспиттэр барытын бу. Эрдэттэн кээмэйин ылаллар быһыылаах, кээмэйин ылаллар, кээмэйин ылан бараннар кэлэннэр маннык. Ол бу туга булла отуччаһын туматы булуохтаах айан расстояниета потолоктан. Муҥан тыалын киэнэ. Дьэ үбэ биэс иһин курдук. Онтон билигин дьиэ үрдүгэ ортотунан төһө буолуохтааҕа эбитий? Икки Гаастаах буоллун даҕаны гаастар требуйдууллар икки гыннарылла хайаннаҕына. Онтон намыһах буоллаҕына отун уже договордаан киирэн бараллар быһыылаах ороттор. А так икки этто. Онтон дьэ бу аһаҥа дьиэ туттубут дьоннор дьиэ тутуллаатын кытары киирэллэрэ ордуктуу эбэтэр хас эмэ сыл туруор түһэма киирэллэр ордуктуу? Улахан ыраас киириэхтэрин да сөп, улахан туохтааҕына мэһэйдэ таһыйда буолбат. Аны туран баланы бу кыһын тутарга буоллаҕына бу истиэнэтэ үрдүк буолар. Кинилэр били ыраас билэмнээн оҥорон аҕалаллар, оччоҕо баланы хайыҥҥы хайыҥҥы өттө баланы бу туохтар итиннэ харааран хаалар истиэнэтэ тутаарыттаххына көрдөрбүтүнэн ол иһин кыһын сорох дьоннорунук туттараллар. Оччотугар кыһын тутар ордук. Туох да куһаҕана потому что күһүн саамай үчүгэйэ күһүн дьэ. Күһүн били күн уота ыһылаабайдыыр хайыыр ол иһин онно тутарга үчүгэй буолар. Онтон бу билигин дьиэ иһин уонна таһын араас арыыннан, кыраасканан хотоллор дии. Итини эн өрүлээбит киһи быһыытынан туох диэн сыаналыыгыный? Оттон иһин биир Күн уота иһин биир сиир хараардар, ол иһин буолла хайаан даҕаны маннык бу защитнай туохтары килиэйдэри туохтары красканы эбэһээтинэ туттар наада. Эптэ. Онтон бу пакля эмиэ араастаах буолар дии. Ону ханнык пакля ордук дии саныыгыный? Ити бу ленточный паклялар бу хаамый туохтар бу бийэ бу манныктар ордуктар. Бу манныктар. Умаларын буллааны мэнээк быгыалаабаттар, хайаабаттар. Уонна равномерно сытар кини. Бу манна туохатар тугун туоххара. Онто ти профилированный бруһу ханаппаахылыр наада дуу эбэтэр бээтинэн турар дуу? Бээтинэн хаалар ититтик. Кини бу туга диэн үчүгэй диэн биир үчүгэй онно просто кини манны тергетен бараҥын степелерин туттаттаан астынаан ура бээтэ бээтэ ырытар кини. Ону хорохтор икки хос гыналлар, хорохтор була биир хосунан ыыталлар чоҕо курдук. Тутааччылар дьиэ турар миэстэтин эрдэттэн сөпкө оҥорору уонна сылтары толкуйдууру сүбэлииллэр. Бастакынан ссылкаланыан наада. Бастаан кумаҕынан, онтон килдьэм киэнинэн, ол үрдүнэн уже щебенка фракционный крупный хаус, онтон ортонон. Ол кэнниттэн барыта трамбовкаланан баран бетоннай ленточный фундамент оҥоруохха. Ленточный фундамеҥҥа пенопластах бүтүннүү онтон хабыллан баран уже таһынан заваленка оҥоһуллар. Уу киирбэтин диэн, онно проемнаах үчүгэй баҕайытык көрүөххүн сөп. Уу киирбэт. Уонна главное кутуйах даҕаны уонна сылаас буолар буолар. Ону дьиэ тутулла турдаҕына оҥорор буоллахпыт дьэ. Самое оптимальное дьиэ бүтэһигэр буолбакка эрэ дьиэ тутулла турарыгар оҥоруохха наада. Айаан онтон дьэ бу дьиэҕит илигин хитэн тутуллан бүтэн эрэр. Финишный прямой. Уже финишный прямойга тиийдибит. Блин, түннүк наличнига хаалла. Онтон биһи кэннибиттэн сантехниктар кэлэллэр, уот тарда сылдьаллар, көрөргө курдук. Наружный подсветката көстүүтэ ото үчүгэй буолар. Саас тутуу үлэтэ саҥа тутуллубут мас дьиэ сыта. Бу саха ыалын дьоллоох уйата.